since I was a little boy, my sister used to make me comb her hair. I had 3 older sisters. ตอนที่อาจารย์เป็นเด็กผู้ชายเป็นเด็กเนี่ยเนาะพี่สาวและน้องสาวชอบให้เขาหวีผมให้มีผู้หญิงอยู่3 คน And I always had to sit. We would watch TV, and I would massage her shoulders, and she'd go, "Oh, that feels so good." แล้วก็พี่ก็จะนั่งดูทีวีไปแล้วเขาก็จะต้องนวดให้พี่นะคะแล้วพี่ก็จะบอกว่าโอ้รู้สึกดีจังเลย So that sister was the reason I'm a therapist, maybe because I got a lot of practice when I was a little boy. บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ถึงเป็นนักกายภาพบำบัดเพราะว่าได้ฝึกที่บ้านบ่อย But I like to help people to get rid of their pain. อาจารย์ชอบที่จะช่วยให้คนบำบัดความเจ็บปวดในร่างกาย And I ran across a quote here that's from volume 4 of the Testimonies. It's very interesting. ก็มีคำพูดของนางเอเลนจีไว้นะคะอยู่ในหนังสือ Testimony เล่มที่ 4 หน้า 56. It says, "The pleasure of doing good to others imparts a glow to the feeling which flashes through the nerves and quickens the circulation of the blood and induces mental and physical health." ก็คือเวลาที่เราทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกเบิกบานแล้วก็จะทำให้จะดีต่อระบบในร่างกายเนาะไม่ว่าจะเป็นการไหลเวียนของเลือดก็ดีหรือว่าระบบประสาทก็ดีแล้วก็ทำให้ความเครียดของทางสมองแล้วก็ทางร่างกายเนี่ยผ่อนคลายลง So simply by doing good to others, that helps your own personal health. That's โดย amazing. การแค่ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะเราก็จะได้ผลดีเหล่านี้กลับมา So that's why at 68 and a half, I still feel like I'm 32. แม้ว่าอาจารย์ตอนนี้68ครึ่งนะคะอายุก็รู้สึกว่าเหมือนกับ32ใช่ไหม 30, I like, yeah. So, but I've been blessed. I've got fairly good genes, but my grandmother lived to 99 and 9 months. ก็อาจารย์เขาบอกว่าก็รู้สึกว่าเป็นพระพรสงสัยอาจารย์จะได้รับยีนที่ดีมั้งเพราะว่าตัวคุณย่าเองก็อยู่ได้ถึง99ปีกว่าI hope to make it to 120, but maybe this quote here, by doing good to others, that will help me to get there. อาจารย์เขาตั้งใจว่าอยากจะอยู่ให้ถึง120ปีดังนั้นก็ถ้าสมมติว่าอาจารย์เขาอยู่เพื่อทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเนี่ยก็อาจจะไปถึงจุดนั้นได้ But better than that, I want to live to stay around forever and ever with Jesus in heaven. So no matter if it's tomorrow, we have a car accident someplace in Khon or whatever happens, God knows. แต่ว่าก็ดีกว่านั้นก็คือได้อยู่กับพระเยซูตลอดไปถึงแม้ว่าอาจารย์อาจจะขับรถไปแล้วโดนรถชนแต่ว่าอาจารย์ก็จะรู้ว่าอาจารย์จะได้อยู่ตลอดไปกับพระเจ้า Now our bodies are made to work perfectly. ร่างกายเรานี่ถูกสร้างขึ้นมาให้ทำงานได้อย่างปกติอย่างดีมีประสิทธิภาพดี God wanted the original Adam and Eve to live forever on this earth, so He made them amazing creatures. เป็นเจตนารมณ์ตั้งแต่แรกของพระเจ้านะคะที่ตั้งใจจะให้อาดัมกับอีฟเนี่ยอยู่ได้ตลอดไปนะคะดังนั้นพระเจ้าสร้างเขาให้แบบเพอร์เฟกต์มาก So what I'm going to talk about today is pain and relieving pain, but let's find out what pain comes from. วันนี้จะพูดถึงเรื่องความเจ็บปวดและการบรรเทาความเจ็บปวดแต่ว่าก่อนอื่นจะเริ่มว่าความเจ็บปวดเกิดจากอะไร I saw somebody had a rubber band around her finger here today. อาจารย์เห็นบางคนมียางติดอยู่คล้องอยู่ที่นิ้ว And if you leave that rubber band around your finger for too long, it's going to start getting blue, and then it's going to start really hurting. And after a while, it might even get black and fall off. ถ้าเกิดว่าคนนั้นเขาใช้ยางรัดนิ้วไปเรื่อยๆอีกหน่อยนิ้วมันก็จะเป็นสีม่วงนะคะ And then see them, and then แล้วก็สีดำ and then fall off sometimes. แล้วก็จะหลุดไปได้ถ้าเกิด So เรารัดไว้ไม่ if ให้ you เลือด don't, ไหลเวียน So the blood is very important. ดังนั้น
การไหลเวียนของเลือดเนี่ยสำคัญมาก So let's say in a muscle, if the blood is not circulating, it's not getting enough oxygen. อย่างเช่นถ้าเป็นกล้ามเนื้อถ้าเกิดว่าเลือดลมไหลเวียนไม่ดีเนี่ยก็กล้ามเนื้อนั้นก็ไม่ได้รับออกซิเจนที่เพียงพอ So if a muscle is spasming, the muscle is tight, so there's not a lot of good circulation. If the muscle is cramping the ถ้า cube. ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อส่วนนั้นเป็นตะคริวมันก็การไหลเวียนของโลหิตก็ไม่ค่อยดีณตรงนั้น So look at my hand right now. When I open it, it's going to be white because I'm squeezing it really tight. ดูมืออาจารย์นะคะอาจารย์กำอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะขาวมันจะเป็นสีขาวๆมากๆ When I open, you'll see my palm is white, and then it'll turn red after 5 seconds or so. Watch. และถ้าจะแบมือเนี่ยคุณจะเห็นเป็นสีขาวก่อนแล้วค่อยเป็นสีแดง Okay, so it's white. Now it's starting to turn red. That's the way a spasm is most of the time. It's white. Doesn't have good circulation. ก็คือถ้ามันเป็นตะคริวเนาะมันก็จะประมาณนั้นแหละก็คือเลือดจะไม่ได้ไหลเวียนนะส่วนนั้นซึ่งมันก็จะไม่ค่อยดี So it's starved for oxygen, and that causes waste products to build up. มันทำให้ออกซิเจนไม่ได้ไหลเวียนไปตรงนั้นก็ทำให้มันก็ไม่ได้ไหลเวียนนะ Yeah, แล้วก็เชื้อโรคหรืออะไรก็จะอยู่ตรงนั้น toxins build up. พวกสารเสียอะไรทั้งหลายก็จะอยู่ตรงนั้น Especially, let's see. No, I lost for that one. I had it a second ago. Anyway, the muscle, when lactic acid builds up in the muscle from just the change of the power, the different metabolism in the muscle that causes lactic acid to form when you have too little oxygen. อ๋อเวลาที่กล้ามเนื้อมีกรดแลคติกเนี่ยนะคะมันก็จะ It's a waste product of metabolism. อ๋อมันกรดแลคติกเนี่ยเกิดจากการที่ metabolism That's okay. Use that word. การเผาผลาญพลังงานของกล้ามเนื้อ Yes. ทำให้เกิดกรดแลคติก So what we need to do is keep the circulation going. So today, when we're talking about pain, a lot of pain comes from muscles with too little circulation. ดังนั้นสิ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อเรารู้สึกเจ็บปวดที่กล้ามเนื้อเนี่ยก็คือว่ามันมีกรดแลคติกเยอะสะสมตรงนั้นเยอะแล้วมันไม่มีการไหลเวียนของโลหิตที่ดีนะส่วนนั้น So when you're sitting a long time and you're driving to Bangkok and your back's starting to get achy and you start to think, oh, my muscles aren't getting enough oxygen. I need to stop. I need to exercise a little bit, and it's gone. อ๋อโอเคก็คือถ้าอย่างเช่นสมมติว่าเราขับรถไปกรุงเทพนั่งนานๆเนี่ยนั่งไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกหลังฉันเริ่มปวดละก็แสดงว่าสงสัยเลือดลมไหลเวียนไม่ค่อยดีก็ให้เราจอดแป๊บนึงแล้วก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายให้มันมีการไหลเวียนของโลหิตตรงนั้นแล้วสักพักหนึ่งอาการปวดหลังก็จะหายไป Another thing is just breathing more. The more we deep breathe, the better circulation, the more oxygen is in our blood. แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราหายใจมากขึ้นเพราะว่าเวลาที่เราเอาออกซิเจนเข้าไปในปอดเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็จะเกิดการไหลเวียนของโลหิต Okay, and then we mentioned earlier that the kind of food we eat makes a difference too. If your blood is full of oil from your food, it's stickier. So the blood cells don't go through the tiny capillaries so easily. แล้วก็เรื่องอาหารก็สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มีไขมันสูงเลือดเนี่ยมันจะข้นขึ้นแล้วพอเลือดมันข้นเนี่ยมันก็จะไหลเวียนไม่ดี Even they've done simple experiments. They look into they put
a microscope on the eye of a person and let them eat ice cream or cream, and in 15 minutes they can see the little capillaries start to slow down until the blood almost stops flowing in the little capillaries of the eye. แล้วก็มีการทำการทดลองนะคะว่าให้ลองให้คนลองกินไอติมดูเนาะแล้วเขาก็ดูหลอดเลือดดูตรงตาเนี่ยนะคะเขาก็เห็นว่าเลือดมันจะไม่ค่อยไหลเวียนตรงเส้นโลหิตตรงตาประมาณนั้นก็คือพอมีพวกครีมหรือว่าพวกไอติมหรือพวกแบบอาหารที่มันมีไขมันเยอะเนี่ยมันจะทำให้การไหลเวียนของโลหิตในเส้นเลือดอะไรต่างๆไม่ดี So try to keep your body healthy by doing everything you can. The New Start motto that we know is very important. Nutrition is one of the main ones. ก็ดังนั้นนะคะให้เราพยายามรักษาสภาพร่างกายให้อยู่ในสภาพที่ดีอย่างเช่นNew Start เนี่ยเนาะหนึ่งในนั้นก็คือการรับประทานอาหารให้ถูกต้องให้ดี But then there's other things that give us bad health. There's coronavirus, there's all kinds of, just common colds, there's accidents, there's bacterial infections, many things that can make us sick. แต่ว่าถึงกันนั้นนะคะก็จะมีปัจจัยภายนอกต่างๆที่จะทำให้เราไม่สบายได้เนาะอย่างเช่นโคโรนาไวรัสที่กำลังระบาดอยู่หรือว่าจะเป็นแบคทีเรียอะไรก็ตามที่อยู่ภายนอกก็สามารถเข้ามาทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงได้ Now you can have pain also from swelling if you have an injury someplace or you've got rheumatoid arthritis, your joint swells up, it's going to be painful also because the circulation's not good. หรือว่ามี Too much fluid. บวมช้ำหรือว่าเป็นโรคเกาต์อย่างเงี้ยก็จะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีเช่นกันดังนั้นก็ทำให้เกิดอาการเจ็บได้ So let's work on. We're going to focus on spasms today. Okay, that's the pain that caused it from the muscle spasm. ตะคริวใช่ไหมคะ ตะคริว วันนี้อาจารย์อยากจะเน้นเรื่องของตะคริวเนาะที่ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี So what we want to do is trying to make those muscle spasms relax. เราจะพยายามทำให้กล้ามเนื้อที่เป็นตะคริวเนี่ยผ่อนคลายลง And it's not just in the early morning when you stretch that you get a muscle spasm. This is from working too hard or exercising at the gym. Sometimes you'll get a spasm and it'll just stay tight for a long time, especially in your back. Back muscles are big knots in your back. บางทีมันก็ไม่ใช่แค่ว่าการที่เราอยู่เฉยๆแล้วเราก็เป็นตะคริวบางทีมันก็เกิดได้จากการที่เราออกกำลังกายอย่างหนักแบบพวกเวทเทรนนิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้เรามีตะคริวในตรงกล้ามเนื้อบางส่วนได้อย่างเช่นกล้ามเนื้อหลังเนี่ยใหญ่มากนะคะมันอาจจะยืดได้นะคะ But years ago I learned an interesting method of helping sudden muscle spasms like a muscle spasm in your calf. And I was really amazed that one of my Thai patients taught me this. อาจารย์ก็ได้รู้เทคนิคหนึ่งนะคะที่เอาไว้จัดการกับตะคริวที่แข้งขาที่แข้งนะคะซึ่งเป็นคนไข้ของอาจารย์ได้บอกอาจารย์ Usually what we do is if you get a muscle cramp you try and stand up as quick as you can and put a little weight on your calf muscle, a little stretch, and then it just kind of gradually goes away. ส่วนมากถ้าเราเป็นตะคริวเนี่ยเราก็จะพยายามรีบยืดขาออกไปแล้วก็พยายามให้น้ำหนักทิ้งลงในขานั้นที่กำลังจะเป็นตะคริวแล้วอาการตะคริวก็จะไม่เกิด So that's what you really want to do. You want to elongate the muscle because it's shortened. You want to stretch it out. เราพยายามที่จะยืดกล้ามเนื้อส่วนนั้นนะคะเพื่อให้มันไม่เกิดอาการตะคริว So if I got a muscle spasm in my biceps, all of a sudden I'd want to stretch it out in front of me and actually behind me because that muscle attaches above my shoulder too. แล้วก็ถ้าเป็นที่แขนนะคะก็ให้เรายืดกล้ามเนื้อแขนออกนะคะเพื่อ Let ที่ your arm straight and then behind you. ให้แขนตรงนะคะแล้วก็ยืดไปข้างหลังอย่างนี้ Okay, so we've anything to stretch it. But this patient from in Thailand, she said, what she does is she takes a little bit of salt and puts on her tongue. แต่ว่าคนไข้ของอาจารย์คนนี้บอกว่า
เขาลองใช้เกลือนิดนึงนะคะแล้วก็เอาไว้ใต้ลิ้น or just on the เอาไว้ on her เอาไว้ที่ลิ้น tongue. นะคะ So, have you ever heard of this before? มี Anybody ใครเคยได้ mention ยิน that? วิธีนี้มาก่อนไหม So I have you? Yeah. So I thought, well, I'm going to keep a salt shaker next to my bed, and if I get a cramp, I'm going to just take a pinch of salt, put it on my tongue, and just wait and see. อาจารย์ก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์ลองเอาขวดเกลือเนี่ยไว้ที่ใกล้ๆที่นอนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าจะเกิดตะคริวขึ้นเนี่ยจะรีบเอาเกลือเนี่ยมาใส่ลิ้นไว้ Yeah. So about 2 weeks later, I'm waking up in the morning, and all of a sudden, this never happened before. It's never happened since. 2 of my toes went down, and 2 of my toes went up. แล้วก็2 สัปดาห์หลังจากนั้นเนาะอาจารย์ตื่นขึ้นมาซึ่งอาการเนี้ยไม่เคยเกิดขึ้นก่อนก็คือนิ้วเท้า2 นิ้วอ่ะมันลงอย่างนี้แล้ว They อีก spasmed down, and 2 of them went spasm up, and I was มันเหมือนกับเป็น like, ตะ this คริ is วอะค่ะคือ weird. 2 นิ้วมันจะหย่อนลงแล้ว2 นิ้วมันก็โดดขึ้นมา And so I was trying to think, which way should I stretch them? And I thought, oh, salt. I grabbed my salt shaker. แล้วก็อาจารย์ก็คิดแล้วอย่างนี้จะยืดมันยังไงดีแล้วก็นึกถึงเรื่องของเกลือได้ก็เลยว่างั้นเดี๋ยวไปเอาเกลือมา So I shook a little and put it on my tongue, and I เกลือมา waited. แล้วก็เอาเข้าปากดีกว่า About 30 seconds, all of a sudden my toes started to stretch out normal. I was like, wow, it really แล้ว does ก็ work. อีก30 วินาทีหลังจากนั้นมันก็คลายออกโดยตัวของมันเองโดยที่อาจารย์ไม่ต้องยืดนิ้วเท้า Now, if you have high blood pressure, I wouldn't recommend you do that. If you do it, hopefully you don't have spasms a lot, but a little salt's not going to hurt ถ้าคุณเป็น usually. โรคความดันสูงอาจารย์ก็ไม่แนะนำวิธีนี้นะคะแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นโรคความดันสูงก็ลองใช้วิธีนี้ดู Yeah. น่าจะได้ But generally, stretching the muscle is enough. แต่ทั่วไปก็คือจำไว้ว่าให้เรายืดกล้ามเนื้อตรงนั้นเนาะไม่ที่กำลังจะเกิดตะคริวอะยืดมันไปแล้วมันก็จะไม่เกิด A lot of our spasms are right here in the trapezius. แล้วก็ A lot of tension there. ส่วนมากก็จะเป็นตรงไหล่นะคะที่จะมีเป็นตะคริวหรือว่าที่กล้ามเนื้อมันยึด So if I could have Achan, maybe you come up here and you'll be my patient for a few minutes. Or does somebody have stiff ให้อาจารย์ trapezius? มาเป็นคนที่อาจารย์ เชิญครับ เป็นตัวทดลองค่ะเป็นตัวโชว์ให้อาจารย์ You don't have to เขาหน่อย take your shirt off. But if somebody, okay. เป็นตัวทดลองค่ะ Yeah. อาจารย์ So, what I want you to see, and we'll move this out of the way here. I want you to just to see, turn around and to the side ให้ here. อาจารย์ดูอันนี้เหรอคะดูอะไร Yeah, I'm gonna do some treatment to his shoulder here. อาจารย์เขาจะทำการนวดใช่ไหม Yes. นวดที่ไหล่ของอาจารย์ So yeah, I just read about their skin. Okay. So what we can do, there's several things. I can use my elbow and make him very painful. อาจารย์อาจจะใช้ศอกแล้วก็กดลงไปแล้วอาจารย์อภิสิทธิ์ก็จะรู้สึกเจ็บมาก But most patients don't like that very much. แต่ But it does penetrate through. This is a little more acceptable. แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบให้ใช้ศอกเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะเจ็บเกินนะคะดังนั้นให้ใช้วิธีแบบนี้ใช้ Just pressure, just deep ใช้แรง pressure จาก and แขนอย่างเงี้ยจะดีกว่า and kind of pressing out a little bit. But for this one right now, I'm just going to go back and forth. Are you okay? ค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับ ไม่หนักไป ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ Okay. อย่าหลับนะ Okay. So there is a thing we call myofascial release. Myofascial release. I'm going to press really deep. It's like acupressure. คล้ายๆกับการกดจุดเนาะ So I'm going to press. I'm going to find a sore spot and just kind of press it. Myofascial release. Excuse me a minute. Yeah, you can help each other, and you're the one I wanted to see. Don, you came in a little late. I saw you in church. You were going. Oh, I saw. I'll have you up here in a minute. So pressure there. You just hold it. If you can hold pressure about 90 seconds, it starts to relieve the spasm. ให้เรากดที่จุดนั้นนะคะประมาณ90 วินาที 90 วินาที 90 วินาทีนะคะ
แล้วมันจะค่อยๆคลายออกเอง แต่ว่ามัน Okay. ต้อง90วินาทีนะกดลงไปอย่างนั้นนะคะ Should it be very hard or just Pretty firm. Make it so that it almost hurts. Hurts medium. ไม่ เจ็บใช่ไหม ไม่ต้องกดแรงมากก็ You คื can อ try on your friends. Go ประ ahead มาณ and กลาง ยังกดเพื่อนๆเชิญ ๆทดลองได้จากการกดเพื่อนๆดูนะ So คะ I'm gonna- เราน่าจะ so I'm รู้ gonna ว่า switch น้ำห to นัก this ประมาณ side. เท่าไหร่ดี All right, about on the spot that hurts. You find to say, does that hurt there? Usually you can feel it's hard right there. It's not a bone, but the muscle is. There's a knot right there. There's ถ้า a เกิด bump. ว่ากล้ามเนื้อมันยึดอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าเราเอากดลงไปเราจะรู้สึกได้ว่ามันจะแข็งเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับจุดอื่น Turn around a little bit. There's a muscle that goes from right at the corner of your shoulder blade right here, and it goes up to your neck here. แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อที่ตามเส้นเนาะ Right from the shoulder blade, your sabak. อ๋อสะบักใช่ And จะ this- ลงมาจากตรงไหล่ and นะ then คะ it แล้ว goes ก็มัน up จะ to the ลิงก์ neck. กันกับ This is the one that lifts Wow, your hang on. arms up and down, your shoulders up and down. It's เป็นกล้ามเนื้อที่ called ทำให้เรายก called theยักไหล่ levator ได้ scapula ขึ้นลง muscle. It elevates your scapula. That's the name of it. You don't need to translate that. But that muscle right on the end of it often is really stiff. A lot of knot right there. Almost everybody has that. Especially people that type a lot. They're holding their shoulders and their arms all day long in a static position. Or people that knit a lot or drive a lot. They're ส่วน always มาก stiff จะ there. เป็นคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆนะคะหรือว่าคนที่ขับรถหรือว่าคนที่อยู่หน้าคีย์บอร์ดเยอะๆเนี่ยส่วนมากกล้ามเนื้อตรงเนี้ยจะยึดตรงไหล่ตรงเนี้ยค่ะตรงสะบัก Now I want you to learn, besides that 90-second one, there's another kind of one that you can do combined with this myofascial release. And this one is where you exercise 30 repetitions at the same time. แล้วก็นอกจากการกดจุด 90 วินาทีแล้วก็คือการยักไหล่ขึ้นลงนะคะ 30 ครั้ง So this time I'm going to press on his shoulder. So if you're doing that to your friend there, find these two spots on the corners here of your shoulder blade. ให้หาจุด 2 จุดตรงสะบักนะคะ Turn กด around a second so he ที่ can กดล see งไปได้ right here. กดตรงสะบักนั่นแหละ Thank you. มันจะมีจุดที่เรากด And then I want him to, while I'm pressing, I find where it's a little sore and a little hard. And then I'm going to have him lift his shoulders about halfway 30 times. ใช่อย่างนั้นแหละ There you go. 2, 3, 4, ค่ะแล้วอาจารย์ 5, พิสิทธิ์ก็จะยักขึ้นยักลงอย่างนี้ 7, ประมาณ 30 นาที 30 ครั้ง 10, 11, ในขณะ 12, ที่ผู้นวดก็จะกด 13, จุดตรงนั้นไปด้วย 14, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Okay. โอเค So 30 how ครั้ did งแล้ว that feel? Turn around here. Was it painful while I was doing it? เจ็บไหมคะตอนที่ท ไม่เจ็บนะ But some. ครับ Usually when you press, it's mild pain. When you start exercising, it actually increases the pain a little bit. But after you finish, it usually feels a little easier, a little more relaxed. And I use this a lot especially for the neck muscles. These scalene muscles, there's 3 muscles here on the neck that are almost always tight on. This one here and these 3 here are all often real tight. ำกล้ามเนื้อตรงคอนะคะมันจะมี 3 เส้นที่มักจะยึดกับกล้ามเนื้อตรงสะบักซึ่งส่วนมากมันจะยึดเป็น3 กล้ามเนื้อที่มักจะยึด And especially one of them is tight, often people will have ringing in their ears. So if you have this beep, beep, หูอื้อ beep, kind of a little sound that you have in your ear, yeah. it'll usually be on one side, and if you will dig in there, you'll find, oh, wow, that one's really painful. อย่างถ้าเกิดว่า Massage it yourself. เราแบบรู้สึกว่าตัวเองมีอาการหูอื้อแสดงว่าอาจจะเกิดกล้ามเนื้อตรงคอเนี่ยนะคะ1 ใน 3 เส้นนั้นน่ะที่ยึดก็ให้เราแบบกดลงไปนะคะ So for that one, what I would do is I'd find whichever one is very, very tender,
ดังนั้นอาจารย์ก็จะพยายามหาจุดว่ามันเป็นเส้นไหนที่มันแข็งยืดอยู่ And then I would have him tip his head into that one. So I want him to use that muscle. That muscle tips your head sideways. แล้วก็ให้หัน And I'm going เอ็น to หัวไปอีกด้านหนึ่ง no, you push it against my fingers, so อา going จารย์ to อภิ the สิทธิ์ right. ต้องต้านมือของอาจารย์ Yes, ใช่ that's good. And then nap แล้วผู้นวด samsit. ก็จะผลักไปข้างซ้ายแล้วอาจารย์อภิสิทธิ์ก็จะผลักหัวมาด้านขวา So just come back to Okay. neutral, ทีนี้กลับมาตรงกลางธรรมดา and then to the right a little bit. แล้วก็ So ไปทางขวานิดหน่อย okay, a little further ด้านขวาอีก ด้านขวาอีกหน่ ด้า อน ย ขวา ค่ะอาจารย์ อย่างนั้น โอเค แล้วนับ30 คือต้านกันอย่างนี้ใช่ไหม So I'm pressing, and he's ผู้นวดก็จะ working. ผู้นวดก็จะผลักไปด้านซ้ายแล้วอาจารย์อภิสิทธิ์ก็จะผลักมาด้านขวา I'm just resisting here so that I'll get the muscle working. If nobody's resisting, he's just barely moving. It's not really engaging the muscle. It's not making the muscle work too much. So if I resist here, now he's using the muscle better. แล้วอาจารย์ก็you have to press here also right Yeah, I'm pressing right there. แล้วผู้นวดก็ต้องกดกล้ามเนื้อตรงคอด้วยนะคะ ที่เราคิดว่ามันมีกล้ามเนื้อ3เส้นอยู่ตรงก้านคอตรงเนี้ยแล้วก็ต้องมีคนผลักไปด้านหนึ่งแล้วก็คนที่ได้รับการนวดก็ต้องผลักต้านมันอย่างนี้นะคะกล้าม That เนื้อ should ถึง be จะได้ about ใช้งาน 30 there. Okay. So for myself, one time I had the same, ringing in my ear, and it was like for 4 months. And I made an appointment finally. It was the same tone all the time. It was like a ship coming into the harbor going boop, boop. ส่วนตัวอาจารย์นี่เคยเกิดอาการหูอื้อ4 เดือนด้วยกันนะคะ I wanted to turn off the ship, just get rid of that boat out of my ear. เหมือนเสียงเหมือนแบบเรือจะจอดเข้าท่าเรืออย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย And I made an appointment to see the ear doctor, and one morning, that same morning, I was reading my Bible, and I said, I never massaged my neck really hard. Let me try this. And oh, wow, that was really painful there. And I worked on it for about 15 minutes. I really dug in, and it totally quit. แล้วก็อาจารย์เขาก็ได้ทำการนัดกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านหูเนาะ แต่ว่าเช้าวันนั้นอาจารย์เขาก็อ่านพระคัมภีร์แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่เคยนวดกล้ามเนื้อตรงคอเลยก็เลยเอานิ้วลองกดเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันแข็งมากเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลยพยายามนวดคอตัวเองประมาณ15 นาทีแล้วอาการนั้นก็หายไปอาการหูอื้อนั้นก็หายไป So I went ahead and saw the doctor, and then I told him what I did. I said, it's great now. I don't have it. I don't know if it'll come back or not. It never came back. But he said, thank you for telling me. I'm going to start sending all my patients with this to therapy. ดังนั้น it helped. แต่ว่าอาจารย์เขาก็ได้ไปหาคุณหมอตามนัดนะคะแล้วก็บอกคุณหมอว่าคุณหมออาการนั้นหายไปแล้วนะเพราะว่าผมลองนวดดูตรงเนี้ยนวดตรงก้านคอตรงเนี้ยนะคะแล้วมันก็หายไปคุณหมอก็เลยบอกว่าขอบคุณมากที่บอกเดี๋ยวจะบอกให้คนไข้คนอื่นลองทำแบบที่คุณทำดู All right. แล้วก็จะให้ไปหานักกายภาพบำบัดถ้าเกิดอาการแบบนี้ So you can do this for any muscle of the body. If the shoulder right here, your deltoid muscle sore or spasming, it's got pain, you can press right here, and then he can move his arm out to the side, just out about like this. อย่างเช่นถ้า Just หัว up ไหล่ and down. You เนี่ย don't have to make it all the way up and all the way down, ปวด just แล้ว part มันก็ way. ยึดเนี่ยนะคะให้เรา So กด I find ลง the ไปอย่าง muscle. นี้แล้วอาจารย์อภิสิทธิ์ก็จะยกขึ้นยกลงอย่างนี้คนกดก็กดไปคนที่ได้รับการนวดก็ยกขึ้นลงอย่างนี้นะคะ Okay, so that's a new method for you. You can find that will help. You can do this all by yourself too, if you have certain little tools. ก็ it's hard ให้ to เราทำอย่างนี้ไปแล้วแต่ถ้าเราจะทำด้วยตัวเองเราอาจจะต้องมีเครื่องมือบางอย่าง And like if for myself I could do this, I can pretty much press here and get my arm. I can do it myself. ถ้าเป็นตรงแขนเราก็ทำเองได้เนาะแบบ But อย่างเงี้ย and for my neck, I can do it for my neck pretty good. ถ้า But ตรง I คอ can't เรา reach ก็ my พอ back. ทำให้ตัวเองได้แต่ถ้าข้างหลังก็อาจจะยากหน่อย Okay, you can have a seat now. Thank you.
But one time I pulled my hamstring muscle, and I mean, it really snapped. It was the second time it happened, so it was very sore for several months, 3 months. Hamstring muscle, one of these on the back here. มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์เขาจะปวดกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะคะซึ่งจะอยู่ตรงต้นขาหลังขึ้นมา So what I read was that I can take a tennis ball and sit on it. อาจารย์ก็เลยเอาลูกเทนนิสมาแล้วก็นั่งทับลูกเทนนิส Let me borrow this chair for a minute. คือแฮมสตริงมันจะเป็นแบบกล้ามเนื้อด้านหลังของ So I sat down on a piano bench, and นี่นะคะก็จะนั่งลูก I บอล ลูกเทนนิส sat on the tennis ball, and then I just flexed my leg 30 times. ก้นก็นั่งทับลูกบอลไปเนาะแล้วก็ขาเนี่ยก็ขยับเข้าออกอย่างนี้นะคะตามที่อาจารย์ทำให้ดู And it softened that spot, and it just in 30, I might have done 40 times, but it loosened it up, and it allowed it to let go, and about half of the pain was gone just with that about 1 minute treatment on myself. ซึ่งการที่ได้นั่งทับลูกเทนนิสประมาณ1 นาทีแล้วก็ยืดขาเข้าออกอย่างเงี้ยนะคะทำให้กล้ามเนื้อตรงแฮมสตริงเนี่ยผ่อนคลายลงแล้วก็ความเจ็บปวดลดลงไปครึ่งหนึ่ง So the next day I did it again, 30 or 40 more times, and it was down to maybe 20% of the pain. วันถัดมาอาจารย์ทำแบบเดิมแล้วก็ความเจ็บปวดนั้นก็ลดลงไป 20-30% Yeah, so it was really, really a lot better. Now there's another way we can treat something like that, a muscle spasm, and that's with ice. แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เมื่อกล้ามเนื้อยึดเนี่ยเราก็สามารถใช้น้ำแข็งได้ So I'm going to demonstrate here, and we'll pass these around, a few of you. อาจารย์จะลองสา If ธิตให้ดู if you go somewhere to treat somebody in their home, this is a nice method you can use. You take a cup, a plastic cup, or these are paper cups. ให้เราใช้แก้วถ้าเกิดว่าเราไปทำอันเนี้ย But บำบัดให้ใครเนี่ยเราใช้แก้วแบบนี้นะคะ I roll it up in a towel that helps to insulate it so it stays อันนี้ frozen. มีไอซ์อันนี้มีน้ำแข็งอยู่ข้างในนะคะ See the ice in there. What I usually use is a little Dixie cup, some little plastic cup. หรือพ 'Cause ลาส it's ติกแก้วพลาสติกก็ได้เลย ถ้าอย่างบ้านสอนก็เก็บแก้วโยเกิร์ตไว้ Yeah, แก้ว yeah, โยเกิร์ต that's อย่างเงี้ย perfect. ก็ A เอา yogurt เข้า cup. ฟรีซแล้วก็ทำน้ำแข็ง And เหมือน just กัน keep 5 or 6 of these in your freezer. Because we always have people that are, oh, I got a stiff neck, I got a stiff leg, I got some ache and pain. You can help them. Help your neighbors, help your family members. ส่วนตัวอาจารย์เองก็ที่บ้านก็จะมีทำน้ำแข็งอย่างนี้ติดไว้ในตู้เย็นอยู่แล้ว เพราะว่าคนรู้จักบางคนเขาก็จะปวดนะคะอาจารย์ก็จะได้มีน้ำแข็งไว้ช่วยเขาได้เลย Then you can just pour it out like that. ค่ะแล้วก็จะได้น้ำแข็งอย่างนี้ออกมา And then you use a small towel. ใช้ผ้าผืนเล็ก Now this one has an extra little appendage there. You want to be sure that you smooth out everything. So I usually turn it over. ๆ ถ้าเกิด And น้ำแข็งมัน smooth it ไม่ out ค่อย a little เรียบ bit. นะคะเราพยายามใช้ด้านที่มันเรียบที่สุด And you hold it in a towel, and a little may bigger say towel is that better. like Let me that. just demonstrate with a hand towel. Because it's nice if you have a towel that's big enough for you to do it. Let me borrow your arm. So you just right on the skin, but I use the other part of the towel to mop it up here. Just เราก็ massaging. จะใช้ผ้านะคะข้างหนึ่งด้านหนึ่งเนี่ยจะรองน้ำที่มันละลาย ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราใช้ผ้าไว้จับเพื่อที่มือเราจะได้ไม่เย็นเกิน แล้วก็ถูไปอย่างเงี้ยนะคะ So I rub ต this รง for ส่วน about ที่แบบ a minute and a half to 2 ที่ minutes. กล้ามเนื้อมันยึด For 1.5 to 2 minutes. 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาที And then she'll start to say, ooh, that's starting to burn a little bit. แล้วผู้ได้รับการนวดก็จะบอกว่ามันเย็นมากเลย And so then I quit. I stop for about 2 minutes. แล้วก็จะหยุดประมาณ 2 นาที Now, during that 2 minutes, she might have some other ache or something. I might do another area. Or if it's on the back, you do the other side. ดังนั้นถ้าในระหว่างที่เราพัก
ในจุดนี้ก็อาจจะไปนวดจุดอื่นๆต่อได้ด้วยน้ำแข็งนี้ And one other thing that helps while you're doing this is if you make this muscle stretch. So in order to stretch, you'll make a fist and tip your hand down. That makes these muscles as long as they can get. ถ้าเราจะทำให้กล้ามเนื้อตรงไหนผ่อนคลายนะคะเราต้องพยายามยืดกล้ามเนื้อส่วนนั้นอะยืดมันให้มากที่สุดเพื่อที่กล้ามเนื้อมันจะได้ยืดออกไปแล้วเราค่อยถูน้ำแข็ง So if it's the triceps muscle, you'd put your hand up, ถ้าเป็น bend it ไทรเซป this ก็คือ way. ส่วนนี้เนาะให้เรายกไปอย่างนี้ So now that's the longest the ให้มันยืดมาก triceps ที่ can สุด get. เนาะ And then I would massage that muscle right there. Scoot over this way just a little bit. Okay. อันนี้ Thank you เป็น for- ส่วนของไทรเซปนะคะน่าจะ And เป็น then I คน would do ที่ it 2 minutes เข้ายิมออก there. กำลังกายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยต้องปวดก็ทำอย่างนี้ได้ And even if you start doing push-ups and you haven't done them for a long time and you หรือ do เราแบบวิดพื้น 45 push-ups or 40 push-ups and the next day, oh, I can hardly move my arm. Use that method. Stretch it, ice it, and it'll be mostly gone. อย่าง It- แบบ it- ไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วอยู่ดีๆมาวิดพื้นเนี่ยก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นปวดได้ก็ให้เราทำอย่างนี้แล้วก็ Actually, ใช้น้ำแข็งถูมัน If you haven't แล้ว done มันก็จะ push-ups in a while, you probably บรรเทา can't ล do งได้ 40, มาก 20, 15. You'll still be sore. You'll be sore in the pectoralis muscles and here in the triceps. Okay. แล้วก็อาจจะปวดตรงกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยนะคะ So now I'm going to ask you a question. If my hamstring is very painful, maybe I strained it, pulled it, something, how am I going to stretch it and ice it? How will I do ถ้าเรา that? มีกล้ามเนื้อตรงแฮมสตริงเนี่ยที่มันยึดอยู่ What แล้วมัน should- เป็นตะคริวเนี่ยเราจะยืดยังไงแล้วเราจะใช้น้ำแข็งด้วยยังไงดี Yeah, you stretch it out. Okay. So I'm going to just sit this there. So you would sit down. You would have your legs straight out, and then you could lean forward. That makes the hamstring muscle tight, and then you would massage here, back behind, with just in your underwear ให้เรานั่งริมขอบของเก้า or อี้ your นะคะแล้วก็ swimsuit. ยืดขาไปให้สุดๆแล้วก็ใช้น้ำแข็งลูบไปเรื่อย Yeah. So you do 2 minutes, ๆ ประมาณ2 นาที and then after the 2-minute break, then you do another 15 to 18 minutes. So altogether about 20 minutes. So I'll go back now and finish doing this here. Now I would do another 15 minutes on this tennis elbow or whatever the จุ problem ด is หนึ่ง here. เนี่ยให้ทำประมาณ 15-18 นาที ครั้งละ 2 นาที ก็คือ Room 2 nati, and then hai pak pon 2 นาทีแล้วก็หยุด and 2 then นาทีแล้วก็ทำอีก then you come back for about 15 more minutes. อ๋อ So altogether How many 17 to 20 minutes. But you don't keep But, stopping. This time you just keep doing it. ถูไปเรื่อยๆ15 นาที ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดครั้งที่2ไม่ห อ๋ ยุด อถ้าครั้งที่2นี่คือไม่หยุดแล้วนะ ครั้งแรกอาจจะถูไปประมาณ2 นาทีแล้วก็หยุด What happens is the blood vessels when you first do it, it squeezes down the blood vessels. This is whoa, it's very cold. After you wait 2 minutes, it dilates it, makes it warm again, and then it doesn't ever get painful again after that. อ๋อ ก็คือมันจะทำให้ เส้นเลือดขยายครั้งแรกจะหด อ๋อ ครั้งแรกจะหดตัวแต่ หลัง ต่อ จาก มา หยุดทำจะขยายแล้วจะอุ่น อ๋อ แล้วเวลาทำเรื่อยๆที่หลังจะรู้สึกสบาย เพราะว่าหลังจากที่เราถูไป2 นาทีแล้วเราก็หยุดใช่ไหม ช่วงที่หยุดเนี่ยก็เส้นเลือดก็จะขยาย Yeah. ขยายแล้วเรามาทำอีกครั้งหนึ่งมันก็จะขยายไปแล้ว ขยาย เรา ไป ก็ แล้ว เลยจะถูได้นานขึ้น Yeah. 15 นาที And the ice treatment is actually better to get these sore muscles feeling better than if you put heat on it. Heat just penetrates in a little bit, the blood vessels dilate, the heat goes somewhere else, but with the ice it penetrates down in deeper and it gets down into the muscle better. ถ้าเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อ การใช้น้ำแข็งใช้ความเย็นจะทำให้จะลงไปลึก
ในกล้ามเนื้อมากกว่าการใช้ความร้อน Anybody want to try it? We've got some towels and มี some ใครมีอาการเจ็บปวดและอยากลองไหม long คะ do my anybody? There you go. You can pass them around. Here's another ice cube. Here you go. Thank you. Yeah. So you come up here. Khon. yeah Now. คุณโตน So กำลังปวดนะคะปวดอะไร ต้น อะ ไอ้ ไหล่ใช่ไหม go ahead and sit down. So I saw him this morning complaining. Oh, he's rubbing his neck. If I remember right, it was the right side. Is that อาจาร right? ย์เห็นครูโตนรู้สึกปวดไหล่ปวดออฟฟิศซินโดรมอะเนาะ Both ตรง sides here, ตรง okay. บ่า So can you Don't unbutton button your right. shirt there a little, and I'll just pull this down a little bit. So we'll just get it started, and then somebody else can finish. So I would start 2 minutes on one side, อาจารย์เขาก็จะถูอย่างนี้ด้านหนึ่งก่อน2 นาที and then I'm going to switch and do 2 minutes on this side because he's got both sides are stiff. โอเค This ก็จะ one ทำไป2 นาทีแล้วพอหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนข้างแล้วก็ถูอีก2 นาที เพราะว่าครูโตนเหมือนจะคอแข็งทั้ง2 ข้างเลย This one treatment probably will help more people of your friends than any other treatment you'll ever do to people because it's the neck has a lot of tension in it, and we all use computers, phones, the driving. Just there's so much stiffness in the neck, and people use too tall of pillows. That will give you a crick in your neck too. การบำบัดอย่างนี้นะคะน่าจะช่วยเพื่อนเราได้หลายคนเลย เพราะว่าอาการนี้จะเป็นกันมาก แล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้ให้เราใช้หมอนที่สูงเกินนะคะก็จะปวดคอได้เช่นกัน So you all know those tall pillows that you get to the hotel and you put your head on it and your neck is like, wow, this is a hard pillow. It doesn't even let your head down in. Don't use that kind of pillow. Better you go get a towel from the bathroom and roll it up and just put it under your neck. ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปพักที่ไหนอย่างเช่นไปพักโรงแรมแล้วรู้สึกว่าหมอนเนี้ยมันสูงแล้วมันแข็งมากเราวางหัวลงไปแล้วมันก็ไม่แฟบลงอย่างเงี้ยนะคะ All right, that's about 2 ให้ minutes อาจารย์เลย there. บอกว่าให้ไปเอาผ้าเช็ดตัวมาหมุนทำเป็นหมอนยังจะดีกว่า ที่เราจะนอนหมอน Let's แข็ง have you สูงแบบนั้น stand up a minute. มั We'll นจะ turn ไม่ for ดี the ต่อคอ camera. So this way, okay? So that he doesn't get his shirt too wet, then I can tuck the towel in to his shirt there. ถ้าเราไม่อยากให้เสื้อของผู้นวดเปียกนะคะ เราก็ยัดผ้าขนหนูเข้าไปใต้เสื้อได้ Okay? แล้วก็ถูไป2 นาที So we do 2 minutes, and then later I'll come back and I do 15 more minutes on that spot, both spots. So แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จข้างนี้เราจะกลับไปข้างเดิมนะคะ ที่เราทำครั้งแรกแล้วก็จะถูไป15 นาที and I'm going to let him finish on the other side, but I want to demonstrate a little bit more on him. So that's basically, that would get him started. This would be the beginning of my treatment. I find stiff muscles, work on it a little bit, then I might do some massage. โอเคก็คือการเริ่มต้นของการบำบัดก็คือจะต้องหาดูก่อนว่ากล้ามเนื้อตรงไหนที่มันยึดนะคะแล้วก็ใช้น้ำแข็งลงก่อนแล้วค่อยตามด้วยการนวด My sister recently had a very extremely painful back. พี่สาวผม พี่สาวของอาจารย์นะคะพักหลังๆนี้มีอาการปวดหลังเป็นอย่างมาก for many weeks, and she said, ตายดีกว่า ปวดหลังมากจนเขาบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ขอตายดีกว่า Better to die, she said. And so we were passing through her town, and I said, let me see if I can help you. And I did the ice massage and deep massage. Her pain mostly went away, and she was like, oh, so thankful you came to visit. ก็พอดีอาจารย์ได้ขับรถไปแถวๆที่พี่สาวอยู่พอดีนะคะก็เลยได้แวะไปบ้านพี่สาวแล้วก็ได้ใช้น้ำแข็งกับเขาแล้วก็ไปนวดให้นะคะแล้วอาการก็ดีขึ้นมากอาจารย์ก็พี่สาวเลยบอกว่าโอ้ดีจังที่น้องมาเยี่ยม All right, so หลับละ คุณตูนสบายมากค่ะ เย็นสบาย huh? Somebody else want to try that now? เดี๋ยวเราจะให้ Hang on a minute. ให้ครูโตนอยู่เป็น So which หนู side ทด is ลอง worse? ไปก่อนนะคะ Here, I'll let you hold that. And เดี๋ยวค่อยต่อให้เขา the right side. 15 So นาที stand up a minute, turn around.
So I'm gonna do the deep massage here, just like I did a few minutes ago. I'm gonna find which muscle. ตอนนี้อาจารย์ Which ก็พ muscle? ยายาม That ดู one's ว่าก really ล้ามเนื้อตรงไหน tight ที่มัน there. ยึดอยู่ So yeah, this one on the right, really, it's hard, but it's got a bunch of knots in it. It's not just ตรงบ่า one knot. It feels just ด้านขวา okay. So I'm gonna press on this, and I'm gonna ask him to shrug his shoulders. We'll go ahead and do both sides, okay? So shrug your shoulders up and ก็ได้ down. เจอจุ Good. ดที่ เจ็ มั บไหม กล้ามเนื้อมันยึด Okay. แล้วนะคะ More on the right. ผู้นวดก็จะกดลงไปตรงจุดนั้น ผู้ได้รับการนวดก็จะยักไหล่ขึ้นลง And you can't do every spot like this, but you can do multiple spots. So I'm gonna after I finish this with 30 times, I'll do some general massage around that area to try and lessen his pain. แต่เราก็ไม่สามารถกดจุดอย่างนี้ได้ทุกจุดนะคะ ดังนั้นหลังจากที่เรากดจุดบางจุดที่เราสามารถกดได้แล้วเนี่ยเราจะตามด้วยการนวด We're getting close to 30. ก็จะต้องยักขึ้นยักลงอย่างนี้ไป30 ครั้ง All right, that should be close. And then I'm gonna just massage the area, just kind of deep. You kind of lift and push. If you can lift and kind of stretch แล้ว the ก็จะน tissue. วดนะคะตอนนี้ So let me borrow your arm. So what I'm doing is I'm kind of ดันนิ้วขึ้น lifting it ไป up นะ and คะ then pushing forward. Lift up, push forward. Lift up, push forward. อ๋อยกขึ้นแล้วก็ Yo. ดันไปข้างหน้า Okay. So for him, I'm gonna lift it up and push อ๋อ into ยก it. เนื้อเหมือนกับบีบเนื้อขึ้นไปแล้วก็ดันไปข้างหน้า บีบเนื้อขึ้นไปแล้วก็บิดไปข้างหน้า บิดไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย Is he making a face? กดแล้วก็บิดเนื้อขึ้นไปแล้วก็ดันไปข้างหน้า Masakit. What was that? It's pain. Now, a lot of times when people have pain in the neck like this, it's because they have kokret, they have a crick in their neck. So sometimes we have to stretch their neck and do some joint mobilization. I would do different methods for that. But let me just see you turn your head as far as you can to the left. That's really pretty good for having a stiff neck. And then to the right. ถ้าเกิด So กล้ามเนื้อคอ this มันยึด side's มาก a ก็ little พยายาม a ให้ little เขา less. Does that หัน feel คอไปให้ stiff สุด there? นะคะ หันหน้าไปด้านซ้ายให้สุด หันหน้าไปด้านขวา So- ให้สุด So a lot of times it'll be kind of from about the middle up is where usually when it's pain in the shoulder, it's from about middle of the neck up to here. ส่วนมากถ้าปวดไหล่เนี่ยมันจะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่ส่วนบนของคอนะคะขึ้นไป So if I had him lay down, I can kind of just traction his neck. ถ้าเกิดว่าเราให้ผู้นวดนอนราบเนี่ยเราก็จะ Ding call. ดึงคอ Just traction it. So if he was laying down, I would put my hand underneath his neck and just pull straight up. Just สมม pull ติว่านี่ straight. อาจารย์ตะวันนอน Pretend อยู่ that นะ pretend he's laying down. ถ้าเขานอนอยู่นะ ก็จะทำอย่างนี้กับคอเขา And I would just lift and pull. แล้วก็ดึงขึ้น And usually, that feels good. Just to lift up like that. Now I'm going to just tip his head slightly back and forth while I'm doing that. ก็จะโยกคอไปซ้ายไปขวาเล็กน้อย Yeah, ในระหว่างที่ it's เรา better แบบ if you stand หยิ up. บหยิบคอขึ้นมาอย่างเงี้ย Not you, for somebody else. But this helps, and actually his C1, C2 moving quite well there, so it's not there. Yeah, it doesn't feel like it's a problem with his vertebrae. So สำหรับของอาจารย์โตนก็ผู้นวดก็ไม่ได้เจอปัญหาว่ามีปัญหาตรงนี้นะคะ sometimes you'll need to go to a physical therapist or a chiropractor to get that crick out of your neck. They'll take your head and stretch it up and pop it, and in order to get it. You heard it, huh? That was my tongue, not his neck.
ถ้าเราไปหานัก Let กา me do ย it ภาพ again. บำบัดเขาก็จะรู้วิธีทำให้คอเราแบบกึกกึกกึกอย่างนี้นะคะ หมุนคอเราแล้วมันก็จะดัง แต่เขาก็จะรู้จังหวะในการบิดคอเรา But it's better you don't do that too much. Especially don't do it to older people, okay? Younger people, it's not so bad. แต่ก็ไม่ I know ได้ทำบ่อยขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นคนที่สูงอายุก็ไม่ค่อยแนะนำ there is possibility that you can break something in the neck and cause numbness on the whole side even. เพราะว่ามันก็ So เสี่ยงอยู่ที่มันอาจจะไปทำให้จุดบางจุดของคอหักได้ แล้วก็จะทำให้ชาไปทั้งตัวได้เลย So now one other little thing I want to mention. This one's come in handy for me. Not very many people that I've only myself and one other person have ever seen this on, but one time I turned my head just a little bit and something would twang. There was a muscle spasm right down the spine right here. And when it went twang, I had an electric shock up into my brain. อาจารย์มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แค่หันหัว Go ahead and stand up ขยับ again. หัวเป็นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อ And คอ turn เนี่ย this มัน way a ยึด little bit so the camera can แล้ว see. ก็ได้ยิน That's เสียง good. แป้งขึ้นมา Let me chok fai fa, nice among. It's the same as I'd stuck my finger in the light socket. It was really strange. So I started feeling what was happening, and when I would turn my head, it was like a guitar string. Somebody, bing, and it would send up the electric shock along with that. เหมือนกับเราเอานิ้วไปแหย่ที่ปลั๊กไฟแล้วมันโดนไฟดูดนะคะ So what I did was I just took my finger and I did cross friction massage right in between each vertebrae. อาจารย์ก็เลยต้องมานวดอย่างนี้นะ Let คะ your ก็ head คือ forward a little bit. There you go. เอิ่ม So you just rub it back and forth opposite the fibers. The fibers are going up and down this way, and I just took ให้ my เป็นแนว finger ขวาง and นะคะก็ just ทำไป rubbed อย่าง it เงี้ยก็ this คือ way. นวดไปอย่างเงี้ย And it stretched that fiber out. It stretched that spot out, and it's never bothered me again. แล้วมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นมัน Cly. คลาย I'm not sure if it was a ligament. There's a ligament that goes right along the top of your spinous process, the little bones that stick out, or there's little tiny muscles that come down the เส้น sides เอ็น here หรือ too. ว่ากล้ามเนื้อหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ But ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันก็จะคลาย either one, this stretches both of them. การที่เรายืดอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็น So I do this about 25 times, and then I'll move up to between the next vertebrae and do it again 25 times. ตรงก้านคอนะคะก็ทำไปจากข้างล่างขึ้นไปแล้วก็25 ครั้งแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปส่วนบนอีกแล้วก็25 ครั้งเหมือนเดิม So there are 7 vertebrae in the neck. The first one when you bend your head forward. It's the one that sticks out the most right here. มันจะมีทั้งหมด7ก้านคอมันจะมีทั้งหมด7ท่อนประมาณนั้นนะเนาะ Yeah. เริ่มจากไอ C7, cervical 7. เป็น C7 นะคะ C7 ข้อ ข้อที่ 7 7. ข้อที่ ข้อ 7. ที่ 7 มันจะมีกระดูกยื่นออกมาหน่อย And so I would start right there at between 6 and 7 doing that, เริ่มจาก and then just work your way up. ข้อที่ 7 ก่อน ที่มันจะมีเหมือนกับมีกระดูกโผล่ออกมาหน่อย And anyone that has a stiffness in the neck, I usually do this too anyway, because it really loosens up their neck. It makes it feel so much better. ก็ถูไปอย่างเงี้ยนะคะ ถูแบบแนวขวางอ่ะ ถูไปเรื่อยๆ25 ครั้ง And this แล้ว is ค่ one อย you ๆ can, ขยับขึ้นไปเรื่อย and you can do this on yourself too. It's not impossible. ๆ อันนี้เราสามารถทำเองได้ do we have to like ก้มลงไหมต้องก้มหน้าลง Yeah, a little bit, because then that separates, that opens up that space a little better, so you can feel where it is. แล้วตอนนวดคอเนี่ยค่ะเราควรจะก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อที่เราจะได้ยืดกล้ามเนื้อคอได้ And แล้ว if เรา you're ก็ทำไป And if ทำ you're เองก็ working ได้ on someone else's neck, it's good to support their head so they're not having to push their head back at the same time. If I did right now, he'd be trying to push up, and then the muscles can't relax. อ๋อ
So I'm supporting his forehead. ถ้าเกิดว่าเราทำให้ผู้อื่นเนี่ยเราพยายามเอามือเราให้เขาวางหัวได้เพื่อที่กล้ามเนื้อคอต้นคอเนี่ยจะได้คลายจริงๆเพราะถ้าเขาไม่มีคนช่วยให้เขาพิงหน้าลงมาได้เนี่ยเขาก็จะต้องใช้แรงดันเพื่อที่จะดันหัวขึ้นมามันกล้ามเนื้อก็จะไม่ได้คลายอย่างเต็มที่ Did you follow that okay? แต่เรา เข้าใจ ควร ใช่ไหม จะให้กล้ามเนื้อตรงก้านคอเนี่ยผ่อนคลายที่สุดตอนที่เราน หลั ว บ ด แล้วเปล่า กล้ามเนื้อและเอ็น เกือบ Okay, now without doing anything else, let's just see how does that feel for turning your head now. Turn around and see if turning your head back and forth. Is it a little bit better? Yes. ตอนนี้ถามครูโตนว่ารู้สึกดีไหม Okay, one more thing I want to do is I showed before. Let's go ahead and sit down. Now I'm going to go ahead and do the same as I was doing just to work that trapezius muscle and up into the neck muscles a little bit more. Back and forth. ผู้นวดก็จะทำตรงบ่า We can ตรง do ไหล่ this or this, but don't do this. Many times they like to pinch. That's painful, and you know I have friends that like to do that to me, and oh ouch, oh don't do that. But you can push down and then pull back. It's a very nice way to, you know, it feels much better, or you can use your arm to push down and pull back, push and pull back, or you can push and push forward, either way. กดลง Or แล้ว both. ก็ดึงมาด้านหลังนะคะกดลงแล้วก็ดึงมาด้านหลังหรือ Or ว่า or done หรือดัน now. ไปข้างหน้าก็ได้ Yeah. กดลงแล้วก็ดันไปข้างหน้า แต่อาจารย์ไม่อยากจะให้เราแบบบีบอย่างเงี้ยบีบเนื้อตรงไหล่แล้วก็เอาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเจ็บเปล่า Okay, so we use our palm, push down and pull back. Anything that's, you know, not strong pinching. ๆใช้ฝ่ามือแล้วก็กดลงแล้วก็ดึงมาข้างหลัง กดลงแล้วก็ดึงไปข้างหน้า แต่ว่าไม่ใช่หยิบ หรือว่าหยิกเจ็บนะคะ Okay, now there's one more way we can do this. And this way I'm going to let him control how much he's stretching. ต่อไปนี้ก็จะให้อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะ จะให้ครูตน Yeah, teacher, you'd come to deal can tell me trapezius. So what I'm going to do, I'm going to pull back. I'm going to pull his muscle back, and then I'm going to have him turn his head to the left. And when he gets all the way over, it's going to feel tight because I'm not letting up here. But he's in control of the stretch that way. I'm not forcing it to go too far. Okay, come on back. Do you press So I'm pressing and pulling back. ก็ผู้นวดก็จะกดลงนะคะ แล้วครูตนก็จะหันหน้าไปอีกทางหนึ่งเอง Yeah. ซึ่งตรงเนี้ยจะ And then จะ back เป็น again. คนที่ได้รับการนวดเนี่ย And I'm จะเป็น gonna คนคอนโทรล Stretch, push Come again, there and in. stretch back. And now if it's too painful, he doesn't have to go too far. Butถ้า if he, ผู้นวด gradually he'll be able to move it farther. ถ้ารู้สึกเจ็บเขาก็อาจจะไม่ต้องไปสุดก็ได้นะคะ เอาเท่าที่ไหวอะ And hold it for about 5 seconds, 10 seconds. ไปให้สุดอีกทางหนึ่งแล้วก็ How we need to. ค้างไว้อย่างนั้นประมาณ 5-10 วินาที Okay, now let's do the other side. ที So นี้ we'll ก็จะ press เปลี่ยนข้าง down, มาทำอีกข้างหนึ่ง pull back, and then turn to the right. กดลงไปแล้วก็ดึงมาข้างหลังนิดหน่อย Turn your head a little further. Feel tight there? Okay. แล้ว That's good. Then back. So this side he doesn't go as far back because we've already loosened this up quite a bit on this side. Okay, back again. I regroup, pull back. Okay, turn again to the right. Okay, good. Now turn your head all the way to the right as far as you can. Hand by dan kwas. Suit, suit. So he's got pretty good range that way now and to the left.
Yeah, a little better that way. แล้ว Good. เราก็จะให้ Okay. ผู้รับการนวดนะคะ Now หัน ลอง ซ้า ดู ยให้สุด เป็ หั น น ยัง ข ไง วาให้สุด หันไปหันมารู้สึกสบายขึ้นหน่อย Quite a bit better. So he's, yeah, tipping sideways. That's pretty good. Good. Okay. So you can go back to playing the piano now. Thank you. Hey, good patient. All right. So those are just little tips for working on the neck. นั่นก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำการบำบัดคอ You can do the same thing for the back muscles. Deep massage. You can use lay on top of a tennis ball on the floor, and then just do a little bit of back extension while you're laying on the floor. Just while the tennis ball is up under your back, and then you just have so it's putting pressure right where it hurts. ก็ถ้าเป็นกล้ามเนื้อหลังนะคะให้เราใช้ลูกเทนนิสแล้วเราก็กลิ้งกับตรงพื้นใช่ไหม Yeah, just well, or just lift yourself up a little bit, just so that the muscle is working slightly. Just kind of maybe bend your knees up and just kind of lift your hips up and down just slightly. Or actually, it's better your whole body. You kind of just push your shoulders into the floor, just so you're using that muscle. ย่อเข่านิดหน่อยแล้วก็ยืดไปอย่างนี้ Yeah, yeah. เพื่อที่ Can you show us Yeah. But I don't have a tennis ball, but if I were if without tennis ball yeah, so I put a tennis ball on the floor, สมมุติว่าเราจะใช้ลูก Lie เทนนิ down สในการช่วยเรานวดหลัง and then I would right. I put the tennis ball down here, and then I would Right. just push into the floor just a little bit, lift your hips just a little bit, so ยกสะโพกนิดหน่อย you're using the back muscles a little bit. อ๋อก็ใช้สะโพกเนี่ยนะคะยกขึ้นจากพื้นนิดหน่อยแล้วก็ให้หลังเนี่ย I'm pushing with my elbows and my head, but รับ that กับ way ลู it กเทนนิสแล้วเราก็ใช้ศอกเนี่ยในการยกตัวขึ้นลง okay. You just want the back muscles to get some massage. There's other ways you can take and put a tennis ball in a woman's nylon or in a long sock, throw it around your back, and then lean up against the wall and just kind of massage it up against the wall. That's another way to work with a nylon and the ball in the tennis ball in the nylon. And then you throw it over your back and find where it hurts, and you get up against the wall and you massage yourself. หรือเอาเชือก With ไน the- ลอนนะคะมาผูกลูกเทนนิสบอลไว้ด้วยกันแล้วเราก็ทำอย่างนั้นกับฝาผนังก็ได้แล้วก็เอา Or a long sock. เอาหลังเนี่ยไปนวดหรือว่าใช้ลูกเทนนิสบอลใส่กับถุงเท้าก็ได้เพื่อให้มันต่อกันยาวๆแล้วเราก็ไปนวดกับกำแพง But the thing your body wants the most is activity. If you have back pain, usually it's because you sit too long, you lifted something too heavy. There's different things, and there's a few ways that we can help to lessen the amount of strain or stiffness in your back. So I want to show you one way that's real simple. So go ahead and translate that. มั And น if ความปวดหลังเนี่ย June, จะ if เกิ you ดขึ้น could ได้ scoot คือ over, ถ้า I want to use เรา 3 นั่ง chairs นาน here. เกินแล้วกล้ามเนื้อมันไม่ได้ขยับมันก็เลยยืดหรือเราออกกำลังกายหรือเรายกของหนักเกิน Thank you. แล้วมันก็เลยเกิดอาการยืดได้เหมือนกัน Okay, so what I want to show you is something I came up with about 2 years ago. อาจารย์จะ And ทำให้ดูสิ่งที่อาจารย์ actually, ได้ we'll ค้ put น it พบ this way. ประมาณ2 ปีที่แล้ว I have a rounded back a little bit. It's a genetic thing. My vertebrae are wedge shaped, so my back muscles have to work a lot to stay up straight, so they get knots in them easy. อาจารย์ก็จะมีปัญหาส่วนตัวของอาจารย์เนาะก็คือกล้ามเนื้อหลังมันจะค่อมๆหน่อยนะคะ Khon. ดังนั้นอาจารย์ก็จะต้องพยายาม Actually, this ยื way ด is better. มากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษ So my muscles get really tight. So I will lie down on my bed and stretch, and I'll show you how I do that. ดังนั้นอาจารย์ก็จะนอนราบกับเตียงนะคะ It works best on a bed.
And it มัน should ควร be จะเป็นเตียงนะคะ should be high enough that like about this would be better if the bed was about at knee height. แล้วก็เตียงควรจะอยู่สูงหน่อยนะคะ ประมาณเข่า Whoops. สูงประมาณเข่า So I'm going to put this forward a little bit. All right. So what I'm going to do is sit right on the edge of the bed. อาจารย์ก็จะนั่งขอบเตียงแบบนี้ And then I'm going to lie down and put my hands above my head. แล้วก็นอนแล้วก็ยืดแขนขึ้นไปก่ายขึ้นไปให้อยู่เหนือศีรษะ This helps to stretch my to stretch my back muscles by having my hands above me. And then okay, go ahead. This one stretch as far as possible Yes, ก็ต้องแบบเหมือนกับว่าก่ายแขนไปให้มันยืดได้มากที่สุด And then I'm going to tuck my feet under the bed. Take my feet and put them under the chair or under the bed. แล้วก็เอาขาเนี่ยพยายามสอดเข้าไปใต้ข้างใต้ของเตียง Yeah. So that makes the quadricep muscle tight. It makes my low back come up because it's attached to the front of the pelvis. So when this is tight, makes the pelvis tip forward. เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อขาด้านกล้ามเนื้อขาเนี่ยยืดให้มากที่สุดนะคะ ส่วนตรงเนี้ยแล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อตรงสะโพก ข้างหน้า ขึ้นมา เชิญคลางจะไปข้างหน้าหน่อยกระดูกเชิญคลางจะ กระดูกเชิงกราน it'll tip forward. จะไปข้างหน้าหน่อยโอเค And so it puts a little bit of a stretch on your low back. It makes your low back arched. ซึ่งมันก็จะยืดกล้ามเนื้อส่วนหลัง Yep. ให้มันโค้งหน่อย Yes. So I do that for about 1 to 2 minutes, and that will stretch my back, my low back, and stretches these muscles here too. ซึ่งมันก็จะยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างแล้วก็ส่วนขาด้านหน้าด้วยนะคะ Quadriceps too. Okay. Then sometimes people will have pain in their hip or right in their support, in their buttocks area. Especially on one side. Often that's a SI joint that's misaligned. ถ้าเราปวดกล้ามเนื้อก้นหรือว่าสะโพกเนี่ยแสดงว่า SI muscle Sacroiliac joint. It's part of the pelvis, but it's at the base. I'll explain that in just a minute. ก็จะเป็นหาตรงนั้น Okay. I'll explain in a minute. Okay. So to make it move smoothly, I'm going to put my feet out to the side. So I put my feet out to the side, still back though. And then I'm going to bring my knees together, in and out. อาจารย์จะทำขาแบบนี้ก็คือเอา เท้าอยู่ข้างนอก เท้าอยู่ข้างนอก แล้ว ใช่ไหม เข้าไปชิดกัน แต่ว่าเข่าเนี่ยอ้าเข้าแล้วก็อ้าออกอย่างนี้นะคะ Yeah. ส่วนปลายเท้านี่จิกพื้นไว้ให้ส้นเท้าเนี่ยยกขึ้นจากพื้น But แต่ the ว่า the main thing right now is I'm bringing my knees together and แล้วก็ apart. ให้ใช้ให้เข่าเนี่ยเข้าออก Yeah. อ้าเข้าอ้าออก And usually I try and keep my knees together about 3 seconds แล้ว and ก็พยายาม then take them out. ให้เข่าเข้ามาชิดกันสองข้างประมาณ3 วินาทีแล้วก็เอาออก Okay. Now what that does, I'll just get up and explain that here. อาจารย์ What จะบอก that ว่า does สิ่งที่มันทำคืออะไร with the tight muscles in the hip when I'm bringing my knees together, it pulls the pelvis away from the sacrum. This little triangular end of your spine, it's pulling it apart slightly. You can feel the tension of that pulling it apart. เราตั้งใจให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันยืดออกอย่างเงี้ยนะคะยืดออกจากกันแล้วก็เข้า So that it pulls it apart. It's loosening that muscle, that bone right in the back there. ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการผ่อนคลายตรงกล้ามเนื้อตรงนั้น And then now I'm going to do the same thing, but I'm the last step of this. There's 3 steps. The first one was just to lie down, let it stretch. This one was the knees together, and the last one is you put the knees together, and then you make one knee longer than the other.
and that helps to loosen up the sacrum, which is a triangular bone, but it's pulling it apart and loosening it so that it can realign. And if you have one side stiff, sometimes it'll make a little pop and it'll realign, it'll feel better. แล้วเดี๋ยวจะมีอีกท่าหนึ่งนะคะที่ Yeah. อาจารย์จะใช้ขายืดข้างหนึ่งยืดไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะสลับกันไปเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างเนี่ยมันได้ขยับแล้วมันก็จะเรียงตัวกันให้เข้าล็อกกันใหม่ Lang hack. Okay, so what I'm going to do this time, my knees are out, my feet are out rather. ตอนนี้ก็คืออย่างนี้ไหม Just the same thing what we've been doing. That's okay. So my feet are tucked under and feet apart. ขาทั้งสองข้างกลางออก And then I'm going to bring my knees together. แล้วก็เอาเข่ามาชนกัน And then now I'm going to drop one side ตอนนี้ and lift the other. จะ ขา ให้ ด้าน เข่า ขวา ด้านหนึ่ง จะลง ด้านซ้ายจะขึ้น So your pelvis is going to be moving like this. So that ก็จะเป็นอย่างขาขวาเนี่ยจะลงแล้วก็ขาซ้ายนี่จะขึ้นหน่อย แล้วสลับกัน back แล้ and วก็ forth. สลับกันไปนะคะ Yeah, you're doing well. ขึ้นลงขึ้นแล้วก็ตรงนี้ไม่ตรงนี้ก็ลง ด้าน ไป หนึ่งลงด้านหนึ่งขึ้น เพื่อที่จะ It's hard to explain. It's kind of like doing the hula in Hawaii. เหมือน but เล่นฮูลาฮูปใช่ไหม Yeah, something like that. But this will help to realign the sacrum. And I've had so many patients get better with low back pain. ถ้าเรามีอา If การ they ป do วดหลัง this. ส่วนล่างเนาะให้ทำอย่างนี้ดูนะคะ ซึ่งคนไข้ของอาจารย์เนี่ยจะผ่อนรู้สึกมันจะได้มันจะช่วยเขาได้มากเลย Yeah. Okay. ก็คือเพื่อให้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างเนี่ยมันได้ขยับแล้วก็ได้เรียงตัวให้มันเข้าล็อกกันใหม่ And it's a way to kind of traction the lower back so it stretches all those muscles in your low back. แล้วก็ให้กล้ามเนื้อส่วนหลังส่วนล่างได้ยืดนะคะ And it's very easy because you can teach somebody to do this and in 3 minutes their back pain is mostly gone. แล้วก็มันง่ายมากที่แบบถ้าเกิดว่าเราไปสอนใครเนี่ยเขาทำประมาณ3 นาที เท่านั้นแล้วความเจ็บปวดของหลังส่วนล่างก็จะหายไป หายไปหรือดีขึ้น หรือดีขึ้น Okay, so it'll be better. And then they could do this once a day or every other day, just How often we can do it per day twice a day. It doesn't matter really, but the part where you go up and down like this, I would only do that maybe once a day for maybe 1 week, just to, and I do it 10 times, right, left, about 10 times. ท่าที่3ที่เราทำเนาะที่แบบให้ ขยับ ขยับซ้ายขวาขึ้นลงเนี่ยให้ทำประมาณ1 ครั้งต่อสัปดาห์ At first, once a day for 2 or 3 days, up to a week. ครั้งแรกก็คือonce a day ก็คือวันละครั้ง วันละครั้ง 3 วันติดต่อกันได้ 3 ถึง 7 วัน 3 ถึง 7 วันติดต่อกันได้ Then I wouldn't do it too much more unless you have pain on that same side again. แล้วก็จะไม่ทำเยอะแบบนี้เกินไปจนยกเว้นแต่ว่าเรายังมีอาการปวด ถ้าเข้าที่เก็บไว้ให้อยู่สบาย ถ้าเข้า If ที่ก็ it's ไม่ต้อง already ไปยุ่งมันนะคะ if it's already realigned and don't just keep doing it because it could make it more loose there and so it could get out of position more easily. เพราะว่าถ้ามันเรียงตัวกันดีแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งมันเพราะมันอาจจะทำให้หลวมแล้วมันก็จะเกิดอาการอื่นได้ Yeah. Okay, so just a couple other little things for back pain. So again, if you use ice massage on the low back muscles, it's very helpful. เราสามารถใช้น้ำแข็งนวดหลังส่วนล่างที่เราปวดได้ด้วยเช่นกันแล้วมันก็มักจะเวิร์กมาก Also, right across the hip here, a lot of times there's a muscle in here called your piriformis muscle. ๆสะโพกด้วยนะคะ You can massage that with ice, ใช้น้ำแข็งได้ด้วยเช่นกัน or you might want to tip the camera down, or you can sit down and cross your leg
and pull the knee towards the opposite shoulder. Hold เรา your foot อาจจะทำนั่ง and ไขว่ then ไขว้ขาขึ้นไขว้ and ขา then ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ให้เข่าเนี่ยอยู่ this. Some people can ตรงข้าม touch there. I can't. ก็คือ But ว่าเข่าซ้ายตรงข้ามdon't come. ไหล่ขวา Uh-huh. แล้วก็ So push it so yeah, you push up and try Yeah, to you reach bend. forward, อ๋อ and ก็ that stretches โอเค this one muscle right in the hip there. You feel it? อ๋อ Yeah. ก็คือเราพยายามยกเข่าซ้ายขึ้นมาให้มากที่สุด And- แล้ว And keep the foot up ไหล่ too when ด้า you น do it. ด้านขวาเนี่ยพยายามดันเข้าไปนะคะ เพื่อที่เราจะยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ใช่ไหมคะ Uh-huh. Down underneath right behind your hip here. อ๋อยืดกล้ามเนื้อตรงสะโพกตรงนี้นะคะ Runners will do this a Talagang lot before they go running. นักวิ่งส่วนมากจะทำการยืดกล้ามเนื้ออย่างนี้ก่อนที่เขาจะวิ่ง There's 3 or 4 ways you can do it. Some are kneeling. There's laying on your back. You can do it several ways. But this way is the easiest one. ทำได้หลายวิธีแต่ว่าวิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายที่สุด Okay. I think. Oh, one other thing I wanted to mention was migraine headaches. แล้วก็การปวดหัวไมเกรน A lot of you have friends that have headaches. Headaches can be from tension, from the neck muscles being tight, and we can do massage to get rid of that. Come back over here. I want to show you. ก็คือบางทีเราเกิดไมเกรนเนี่ยเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อคอเนี่ยมันยึด So I could do ice massage. I can do massage. That will help with a tension headache. So if a headache's in the front or anywhere in the head on both sides, it's often a tension headache from tight muscles. tension ใช่ไหม Not a migraine, just a different kind. It's a tension headache. One from Kriyat. It's kind of like Klamytung, and it's a ปวดทั้งศีรษะ ปวดทั้งศีรษะเลยนะคะ Okay, but that's different. But a migraine is only on one side, and usually you have very strong pain, and sometimes you feel nauseated. ถ้าไมเกรนเนี่ยส่วนมากมันจะปวดแค่ด้านเดียวแล้วมันก็จะรู้สึกอยากจะ Which are itchy อยากจะอาเจียนเนาะ and so you sometimes you see stars and all kinds of bright lights, and you don't like to be around any bright lights of any kind. แล้วเราก็จะเห็นแสงนะคะเห็นดาวเห็นแสงอะไรประมาณนี้ Okay, so แต่อันนี้คือการปวดหัวแบบความเครียดทั่วไป so we're going to talk about the migraine here. So what happens is one part of the brain is not getting oxygen. Again, no oxygen or low oxygen causes pain. We need to increase blood flow to that part of the brain You mean for migraine ใช่ไหม for migraine. ถ้าสำหรับไมเกรนที่เราปวดหัวด้านเดียวนี่ก็คือว่าด้านนั้นน่ะไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอ Okay, so we need to do something to increase the oxygen. So we need to get blood flow more to the brain. เราก็เลยต้องเพิ่มทำยังไงให้สมองส่วนนั้นน่ะได้รับออกซิเจนเพิ่มเราก็ต้องพยายามเพิ่มออกซิเจนให้กับด้านนั้นนั่นเอง Okay, so one thing that the doctors will sometimes give you is a caffeine pill called Kefirgot. Have you heard of that before? คุณหมอก็จะมักจะให้ยาที่มันมีส่วนผสมของคาเฟอีน And first time I said, why would you need more oxygen? You give them caffeine, it constricts the blood vessels. Why would they do that? ทีแรกอาจารย์ก็รู้สึกงงมากเลยนะคะว่าทำไมคุณหมอถึงให้ยาที่มีคาเฟอีนเพราะว่าคาเฟอีนเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันหดตัวลง หดตัวลง ประมาณ3 ชั่วโมง หดตัวลงประมาณ3 ชั่วโมง And then the body starts taking the caffeine, rinsing the caffeine out, and then it starts to open up the blood vessels, and then your headache goes away in about 3 hours. แล้วหลังจากนั้นร่างกายก็จะใช้คาเฟอีนแล้ว It จะล้างพิษออกล้างคาเฟอีนออก แล้วร่างกายก็จะล้างคาเฟอีนออกแล้วก็ จะผ่อนคลาย กล้ามเนื้อตรงนั้นก็จะผ่อนคลาย เส้นเลือดที่หดจะคลาย เส้นเลือดก็จะผ่อนคลายลง Yeah, so the blood will start returning. The problem is there's a little blood vessel spasm in the brain.
the caffeine helps to squeeze all the blood vessel in the brain, and then after 3 hours it lets them all go, so the spasm is gone too. คาเฟอีนเนี่ยจะช่วยบีบเส้นเลือดในสมองตรงนั้น ครับ แล้วหลังจากนั้น จะคลาย มันก็ ทั้ง จะ หมด คลายทั้งหมดแล้วมัน ที่ ก็ เป็น จะ ตะคริวด้วยจะคลาย ที่มันเป็นตะคริวตรงนั้นด้วยล่ะนะ จะ คะ คลายออก มันก็จะคลายออกด้วยเช่นกัน So when I'm at Bangkok Adventist Hospital, I was thinking, why couldn't I just do that with a piece of ice right on her carotid artery right here? So I tried it, I rubbed that, and it's about 10 seconds, and you get an ice cream headache. You know, when you eat ice cream too fast, your brain freeze. And so then I stopped, and I waited for about a minute, and then you could feel it warm up again. Okay. ก็ตอนที่อาจารย์เขาอยู่ที่กรุงเทพนะโรงพยาบาลมิชชั่นก็คิดว่าแล้วเราทำไมไม่ใช้น้ำแข็งลองดู ก็เลยใช้น้ำแข็งถูดูนะคะประมาณ10 วินาทีแล้วก็รู้สึกเหมือนกับทานไอศครีมเร็วไป เหมือนกับอาการเหมือนกับว่าเราทานไอติมเร็วไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะรู้สึกเสียวใช่ไหม Maybe that's a good word for it. มันอาจจะเสียวที่หัว เลือดจะไม่ขึ้นสมอง Okay, so I'm going to do this to her for 10 seconds. Wait 1 minute. 10 seconds. Wait 1 minute. 10 seconds. Wait 1 minute. So 3 times. 3 รอบ อาจารย์จะรูปน้ำแข็งอย่างเงี้ย10 วินาทีแล้วก็เว้นไป1 นาทีแล้วก็ต่ออีก10 วินาทีแล้วก็เว้นไป1 นาที Maybe anybody have a migraine here or a headache? Come up here. It's better that I don't do it to my translator in case she passes out on me, huh? ก็ Which นี่นะคะ side is it? พอดี You have มี on อา one การปวด side? หัวพอดี Okay. ได้ท So, ดลองกัน all right. So we're going to do. I was in Bangkok one time, and one lady said, "I said, well, how long have you had a headache? Well, how long your headache? No, usually it's like after my menstruation. Okay. that I experience. So on and off. Yeah. But is one-sided? Yes. Yeah. Okay. This lady said, "Oh, I have 3 months now, 2 or 3 months," and I went, "Oh, that's a bad one." Usually it's only 3 or 4 days at the most. Okay, so I'm gonna take the ice. I'm gonna rub it right here, right on the carotid. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Usually 10 seconds is enough. Maybe 12 seconds at the most. You feel that brain freeze a little bit? นะคะแล้วมากสุดก็คือ12 วินาที Yeah. Then I wait a minute. Rọ So 1 นาที I just constricted the blood vessel, not just right here, but this blood vessel connects up to the brain up here. So it's getting this whole side of her brain is constricting. ซึ่ Okay? งเราจะทำให้เส้นเลือดตรงเนี้ยมัน Hold. หดตัวลง แล้ว And then มัน right จะ now ลิงก์ it's ขึ้นไปถึงตรง dilating. นี้เลย It doesn't take but 10 or 15 seconds to start to open up again. Your brain says, "Whew, that's too cold. Better send more blood." ซึ่งสมองก็จะบอกว่าอุ๊ยอันนั้นมันเย็นไปเดี๋ยวเราส่งเลือดลงมาตรงนี้ให้มากขึ้นดีก Okay, ว่า so I'm going to do it again. 1, แล้วเราก็ 2, จะทำอีก 3, ผ่านไป 4, 1 นาทีเนาะ 5, เราก็มาลูบ 6, ตรงนี้อีก 7, 10 วินาที 8, ที่เดิม 9, 10. Okay, dry it off, and we wait a minute. แล้วก็รออีก1 นาที It's a very simple treatment, but in 3 minutes, it's a lot better than waiting 3 hours for the caffeine to wear off. And your body doesn't need caffeine. It's bad for you, bad for your nerves. เราจะทำอย่างนี้แค่3 ครั้งนะคะ แล้วอาการมันก็จะดีขึ้นมากดีจะหายไวกว่าที่เราต้องกินยาที่มีสารคาเฟอีนนะคะ ซึ่งเราจะได้ผลของมันก็อาจจะเป็น3 ชั่วโมงให้หลัง แต่อันนี้เราทำประมาณ3 นาที All right, now we're going to do one more time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. I'm going to dry it off. Just stand there. So it's pretty cold, huh? And you could do it with eating a smoothie or something else, because on the inside your throat it gets cold too. So that could help it also. But this way is so easy, and it's amazing to take somebody from a severe migraine to maybe just a half a migraine. Just a barely aching and no stars, and so then
usually what I do if it's not totally gone, and a lot of times it's not, I'll say, well, hold the ice cube. You keep it for in about 15-20 minutes. Do it again. แล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วอย่างเงี้ยยังเหมือนกับว่ายังมีอาการอยู่เราเว้นสักประมาณ 15-20 นาทีเราก็กลับมาทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง ให้เขาทำเองผมสอนแล้ว เดี๋ยวจะให้เขาทำเองนะคะเพราะตอนนี้รู้วิธีแล้ว So did you follow that? How's it feeling now? It's lightened. Lightened. ก็ Okay. รู้สึกเบาผ่อนคลายลง Still a little bit there. It's probably going to be a little bit there, but usually it's much better. ส่วนมากมันก็ So จะ wait ผ่อนคลายลง 15 นะ minutes คะ and then do it again 3 more times. อาจจะ Okay? ต้องรออีก15 นาทีแล้วรูปอีกครั้งหนึ่ง All right. Any questions you guys have? มีใครมีคำถามอะไรอยากถามอาจารย์ไหมคะ The muscle that you said that was, Piriformis. yeah. Is it the joint in between the Part of the problem often is that sacrum right here. It has it's got a catch in it. It's misaligned slightly, มันจะยึดตรงเนี้ยที่เราปวด and it causes a spasm Port. deep in that muscle. หลังส่วนล่าง So if we can get that loosened up, like doing that exercise I showed you, that usually will realign the sacrum and it should let go all by itself. Sometimes you'll have hip pain that goes along with it, right in the hip. It feels like something's wrong in there. If you just realign the sacrum, the muscle will warm up. You actually feel warmth in that muscle right after you do that little click or that stretch. ถ้าเราได้ทำการยืดกล้ามเนื้อที่เป็นส่วนสามเหลี่ยมตรง ตรงสะโพกตรงกลางเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้อาการปวดสะโพกหายไปด้วย เพราะว่ากล้ามเนื้อมันยึดมันลิงก์กัน But it's good to do that stretch exercise too. Yeah. Now there's about three things I usually recommend people do to try and avoid getting this konkopanha, this problem with your tailbone or your sacrum. And that, what you want to do is, number one, don't ever trim your toenails with your foot up on the sink. A lot of people put their foot on the sink and they เพื่อที่ trimming เรา your จะ toenails. พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้บาดเจ็บกล้ามเนื้อตรงก้นกกนะคะ ก็คือพยายามอย่าตัดเล็บตรงซิงค์นะคะ แบบยกขึ้นมาสูงอย่างนี้แล้วก็ Because the sink is higher than this, and I'm on one foot, and it causes the sacrum to misalign. After about 2 minutes being up like this, it just ทำให้กล้ามเนื้อตรงก้นกกเนี่ยมันเคลื่อน the bone actually slips. แล้วกระดูกก็เคลื่อนได้ แล้วก็อาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้เพราะเหตุนั้น Okay. So don't do that. Better you sit down and trim your toenails. ถ้าจะตัดเล็บเท้าก็นั่งลงดีๆ So แล้วก็ตัดนะคะ just sit ไม่ like ต้องย this กมันขึ้น or down like this. Trim them down there. The other thing is, if you're sitting and driving, for men, they often put their wallet in their back pocket. ถ้าเวลาที่เราขับรถเนี่ยคุณผู้ชายส่วนมากก็ชอบใส่กระเป๋าตังค์ไว้ตรงกระเป๋าด้านหลังของกระเป๋า So if you're very wealthy or you have a lot of credit cards, your wallet's quite thick. ถ้าคุณรวยมีเงินเยอะหรือมีบัตรหลายใบเนี่ยมันก็จะหนามาก So your hips are not even. So you're driving a long time, one leg is lower than the other, and after a while the bone kind of shifts a little bit. Then when you get out of the car, you say, "Oh man, my back is crooked," and ก้นมันก็เลยจะวางไม่ราบเท่ากันนะคะ ดังนั้นกระดูกมันก็จะเคลื่อนได้เช่นกัน Okay, so put your wallet in your front pocket. ขโมยไม่ค่อยจับข้างหน้าด้วย ดังนั้นถ้าต้องขับรถนานๆหรือนั่งนานๆให้เอากระเป๋าตังค์ที่เราใส่ไว้กระเป๋าข้างหลังเนี่ยเอามาไว้กระเป๋าข้างหน้าซะ And best to only have 1 or 2 credit cards, not 10 in your pocket anyway. Okay, so that's one other thing. And then sitting in a car that has a very low seat, like bucket seat. The older Hondas are notorious for uncomfortable, that make you have pain in your hip. แล้วก็ถ้าเรานั่งรถยนต์บางคันเนี่ยเขาจะทำที่นั่งคนขับเนี่ยต่ำมาก ที่นั่งที่ต่ำเกินไปก็ทำให้เราเกิดป
ปวดที่ ปวดก้น เอว ได้ ปวดก้น ปวดก้นได้ and so if you can put a pillow in the seat ให้เราเอาหมอนมาเสริมที่นั่งจะช่วยได้ and yeah I like about a 2-inch foam pillow that will help to even out the seat, raise you up a little bit, a little taller, and you can drive for hours that way before only 20 minutes, and you're going, oh my back's so sore. เอาหมอนโฟมนะคะที่หนาประมาณ2 นิ้วเอามา But เสริ a มที่นั่ง firm แต่ foam. แต่ต้องแน่นด้วย แล้วก็จะทำมันจะดีต่อก้นเรามากกว่า Yeah. And if you put a little pillow behind your back or maybe a towel that you roll up and just put in your low back, that helps too. Just in the lumbar part right here. แล้วก็ให้เอา หมอน ให้ เล็ก เอาหมอนมาอิงด้านหลังด้วยนะคะ มาช่วยหนุนมันด้วย มันก็จะทำให้อาการปวดหลังไม่เกิดขึ้นได้ All right, that's good. Let's take a break for a few minutes. ให้เราหยุดพักสักแป๊บหนึง 4 minutes or so, then my wife's going to talk. Let's stand up and do some stretching exercise and wake you all up. You're all doing well, though. I've only seen one person fall asleep. That's good. จันก็ดีใจนะคะยังไม่มีใครหลับเลยสักคน ให้เรายืดเส้นยืดสายกันค่ะแล้วเดี๋ยวภรรยา Oh, is จะ he okay? ต่อ Now let's do some short knee bends. This helps to wake up your blood system slightly. Just up and down, like we're on a carousel that's going around on the horse. ย่อขึ้นย่อลงนะคะ Down, up, down, up. All right, now up and down on your toes. ทีนี้ให้ยืนปลายเท้า She's quite interested, isn't she? I've never seen everybody do that. There we go. All right, now let's bring one leg up and down. She's a lot taller than you, isn't she? Oh. When we drive a lot, we stop and exercise. Yeah, we do this. There's one other one that we always try to do, and that's to lean against the side of the car. So this one, we'll put our hands on the car, lean up against it, and just put our tummy. That stretches your low back and keeps the back from getting so stiff. Because you sit too long. เวลาอาจารย์ขับรถทางไกลนะคะ ก็จะมีหยุดระหว่างทางแล้วก็ยืดหลังยืดกล้ามเนื้อหลังอย่างนี้ก็คือเอามือไปอิงกับรถไว้อย่างนี้ Up นะคะ on the top of the car. เอามือไปอิงรถไว้อย่างนี้แล้วก็พยายามยืดหลังโดยการดันท้องไปข้างหน้าใช่ไหม And then, yeah. ดันท้องไปข้างหน้า เพื่อที่จะยืดกล้ามเนื้อหลังตรงเนี้ย And then my ankles I put down, I've stretched my calf muscles too. แล้วก็ยืดขากล้ามเนื้อขาตรงนี้ด้วย Down พ in ยายาม my, ยืดมันนะคะ so the heels are on the floor and the knees are straight. หัวเข่าตรง ฝ่าเท้าเนี่ยเรียบราบกับพื้นแล้วก็ So it พยายามยืดกล้ามเนื้อขาไปด้วยนะคะแล้ว So it ก็ stretches the calf muscle. Down here it's stretching because my foot is it's the same as แข้งมันก็จะถูกยืด